Lero pa Nyasa VoiceBox, kuchokera ku capital city ya Lundu komanso Mdeka, mfumu ya ndodo bambo Emmanuel Leah Makatani akulankhula ndi Amalawi kuwauza kunena kuti dzikoli kuti lisinthe kupita patsogolo, chofunika ndi chikondi. Tidzikonda ntchito imene ifeyo tikugwira, tidzikonda dziko la Malawi. Munthu akachita zinthu zabwino tidzimuyamikira. Ndiye lero iwowa ndithu akuyamikira kunena kuti chuma cha dziko lino pang'onopang'ono chikuoneka kuti chikuyambanso kubwerera mchimake, ndipo zonsezi zikutheka chifukwa chakuti ntchito imene akugwira olemekezeka nduna ya zachuma kuno kwathu Malawi, Honourable Joseph Mwanamveka, ndi ntchito yotamandika kwambiri. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti bambo Emmanuel Makatani atibweretsera zotani, ndipo akamaliza timati musangochoka, mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Ukamakhala uzidziwa kuti iwe ndimakukonda nambe usamakonde zoyendayenda ngati suli pa banja. Ukamakhala uzidziwa kuti iwe ndimakukonda mwati usamakonde zoyendayenda ngati suli pa banja. Kuti banja masiku ano langolowa chitonzo ngati cherengo. Kodi mabanja nali akale aiso sichoncho. Anzanu anataya mwayi. Alright, kukupatsani moni Malawi kulikonse kumene muli, kuchokera ku capital city ya Mdeka komanso Lundu, chidzukulu cha mayi Mzunga Emmanuel Loya Makatani, mpalamatabwa msema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Ntchito yanga yayikulu ku dziko lino ndiyothandizira kukonza dziko lino, ndipo ndimanena mopanda mantha, ndimanena mosabisa kuti dziko la Malawi limene linawonongedwa ndi ulamuliro umene wapitawo, tatiyeni tonse tigwirane manja kuti tilikonzenso dziko lino. Koma nanga dzikoli tilikonza motani? Awo amene akuli ali kumunda agwire ntchito ya kumunda, awo amene ali ku bizinesi apange za bizinesi, awo amene ali ku ntchitonso apange za ku ntchito. Pomaliza pa zonse, potha pa tsiku, inuyo ndi ineyo tithandiza kulikonza dziko la Malawili. Sitingosiyira boma lokha kuti zinthu ziyende, koma inu ndi ine tikhale limodzi kuti zonsezo zikhale bwino. Koma kuti zimenezo zitero, zikufunika chikondi. Peza mwamuna wabwino koma mtima osakhutitsidwa pano tukimbeta akumayenda kenya misembe kutawuni njochi timandasi akumangotchulidwa iwe iwe ndi wana omwe. Ndikamayimba nyimbo ilero kundione ndili munthu wokondwa poti ndapeza mkazi wanga omvetsa iwe iwe mama iwe. Our love will never end. Our love shall never end. Each and every day I'll be with you, my sweetie. Every time I say I'll never leave you alone. And everywhere I go, I'll thinking Thomas Chenkhumba Chibade malemu akunena kuti, "Every day I'm thinking about you," kusonyeza kuti tsiku lina lililonse amakhala kuti akuganizira za wachikondi wakeyo. Tsopano dziko lino kuti zinthu zikayende bwino, tikuyenera tipangenso chimodzimodzi. Uyu amene akugwira ntchito ku Ministry of Finance akhale akuganizira za ku ministry kwakeko, komanso akonde anthu amene akugwira nawo ntchito, kuphatikizapo akonde nduna imene akugwira nayo ntchito. Amene akugwira ntchito ku gender akondane kumeneko ndi cholinga chonena kuti zinthu zikayende bwino. Awonso amene akugwira ntchito limodzi akondane ndi cholinga chonena kuti chilichonsecho chiyende bwino. You, my baby. So just imagine, you are my one and only, my one and only, my best thing, my night. Are you, eh? How I feel you, baby. But what I'm saying. Koma zonsezi kuti zikayende bwino, zikufunika zikayambire m'mabanja, m'malimana, m'mipingo, m'masewera ampira, angakhalenso ku zipani ndi ku dziko. Kuti zonsezi zikayende bwino, ndimanena chinthu chimodzi chimene ndimanena kuti chikondi pa china chilichonse chimene tikuchita ndiye chopambana kwambiri. Osamachita chinthu cholinga chonena kuti mnzako akapunthwa, iwe zinthu zisayende bwino, iweyo unene kuti walephera. Dziko lino sizikufunika zinthu zimenezo. Tikufunika tipange zinthu mwa straight forward, tipange zinthuzo mmene zinthu zikuyendera. Chakwera ndi boma lake tinkamuwuza kuti izi mukuchitazi siziyenda bwino. Anthu sakukondani. Koma lero ndi izi, akuoneka ngati kuti anthu aja ndi odedwa, ayambano kumakadandaula m'maliro malo mokonza zinthu zimene zidalakwikazo, zimene zikuoneka kuti ukuku nkwachibwana kwenikweni. Ndimanena nthawi zambiri kunena kuti uyu amene akugwira ntchito yabwino, tatiyeni timuyamikire ncholinga chonena kuti mawanso agwire ntchito yabwino. Is Oh, our love will never end. Our love shall never end. Each and every day I'll be with you, my sweetie. Every time I say I'll never leave you alone. And Every time I say I will never leaving you alone. Nthawi zonse ndimanena kuti sindidzakusiya wekha. Mtsiku la lero, Amalawi, ndagwidwa mchikondi, kapena kuti ndagwa mchikondi ndi nduna iyi ya finance, kapena kuti nduna ya zachuma, onapo amwanamveka Joseph Mathyola. Ntchito imene akugwira akulu amenewa ndi ntchito yayikulu kwambiri. Sakupanga zinthu zimozionetsera, koma mukagugula nkuyang'ana kuti kodi zinthu zikuyenda bwanji mdziko muno, ndimafuna ndikuwuzeni kuti simungazione lero ndi lero kuti zinthuzo zikuyenda, chifukwa chonena kuti dziko lino limayenda ndi chuma chimene chimathandizidwa kuchokera ku maiko akunja. Mu ulamuliro wa Chakwera, maiko ambiri komanso mabungwe ambiri anapinda mikeka yawo, anapinda mphindira zawo ulendo wa kwawo, kusonyeza kuti dziko lino zinthu sizimayenda bwino. Amwanamveka athamangathamanga apa ndi apa. Ndikonza kutsimikizirani kuti lero mamawa uno a UK, kapena kuti aku Britain, anena kuti iwonso abwerera kuyamba kugwirizananso ndi Malawi, zimene zikutanthauza kunena kuti ndiye kuti chithandizo chimene ankathandiza UK chimene chidapita chija chiyambiranso. Komanso mukaona mabungwe ndi maiko ambirimbiri anena kuti malingana ndi kukhazikika kwa chuma cha dziko linoli, akuona kuti akhonza kuyambiranso kuthandiza dziko lino. A International Monetary Fund ndi ajanso adabwera poyera nkunena kuti mmene zikuonekera ku Malawi zinthu zikhonza kuyenda bwino. Komatu ndimafuna ndinene kuti zonsezi ndi upangiri wa Joseph Mwanamveka, kapena kuti Minister of Finance muchichewa chomveka bwino, kuti uyu amene ali kwa kunene kude, uyu amene ali kwa ndimba ndiyani, uyu amene ali ku kuchididi, uyunso amene ali kundeka kwa Namzunga adziwe kuti kodi ndikunena kuti chani. Zikutanthauza kunena kuti chuma, nduna ya zachuma, nduna ya zoona za makobidi ndi zina zotero mdziko muno akuyendetsa bwino zinthuzi. Popita chitsogolo tiona kuti kodi zinthuzi zikhala bwanji. Posachedwa ndikhala ndikubwera ndi mfundo yonena kuti kodi ku dziko chimene chikudziwikira kuti zinthu zikuyenda bwino, kapena kuti chuma cha dziko chikuyenda bwino, mchiyani? Chifukwa chonena kuti Amalawi tikangonena kuti uyu zinthu sizikuyenda bwino, sitimatha kudziwa kunena kuti kodi sizikuyenda bwinopo ndi pati, apa zinthu zikuyenda bwino, kodi pamene zikuyenda bwinopo ndi pati? Everywhere I go, I'm thinking about you, my baby. So just imagine, you are my one and only, my one and only, my best thing, my life. Mpalamatabwa Emmanuel Lea Makatani, chidzukulu cha mayi Mzunga, wena wamanena kuti mfumu ya ndodoyo ndiye ineyo. Amalawi, ndimafuna tikungokumbutsana pang'ono kunena kuti kodi akamati zinthu zayambiranso kuyenda bwino kapena zikuyenda bwino amatanthauzanji? Nkhani imakhala yonena kuti ku nduna wa zachuma zonsezo kuti zikayende zimagona kumeneko. Mukayang'ana kwambiri, simenti amene anadula kwambiri pakatipa anafika 50 cha 1000, 40 cha 1000. Panopa mumuyang'ane m'malo mmene akugulitsa ma dealers, mumpeza kuti tsopano afika pa 35,000, zimene zikuoneka kuti pang'ono ndi pang'ono zinthu zija zikutsika. Chimanga chimene chinafika 120,000 Malawi kwacha, mukayang'ana m'malo mwina, kwina chili pa 60,000, kwina chili pa 30, pa 30 chakuti 1000, kwina chikuthamangira 29,000, zimene zikutanthauza kuti zinthu zija malo moti zizipita mtsogolo zayamba kumabwera m'mbuyo. Sitingazione lero ndi lero, koma popita pa nthawi zinthu zija zikhonza kukhala kuti zikuyenda bwino. Mukawuyang'ana maufa m'magolosalemu umene unali wakukwera kwambiri wayamba kutsika. Mukayiyang'ana rate nayonso ikukhala ngati kuti ikupanga stable, kapena kuti ikukhazikika, zimene zikutanthauza nawo kuti pang'ono ndi pang'ono chuma cha dziko linoli Chiyambanso kuyenda bwino, komanso tikanena mwa bwino tinene kuti chikuyenda bwino, chifukwa aja amene amadya chiteze kumachinga kuja mdali konko adanena kuti iyayi, koguliratu bigiri kakumapezeka, zimene zikutanthauza kuti pang'ono ndi pang'ono zinthu zikhala zikuyenda bwino. Koma zonsezi nduna yake ndi Joseph Mathyola Mwanamveka, zimene zikutanthauza kuti pang'ono ndi pang'ono zinthuzi ziyenda bwino. Tisathamange, tisakhale ndi phuma, tiye tikhale tione kuti Ambuye atikonzera chani. Koma zonsezi kuti zikayende bwino zikufunika inu ndi ineyo tikhale ndi chikondi ngati mmene akuchitira Joseph Mwanamveka. Kazi wanzera akafusiridwa amauza mwamuna wake zonse, eti anzanu wachama tikhale chikondi. Sono bwera ndikupase mwambo monga ine mwamuna wako mama, usamaganize zambiri, ineyo ndi wako. Makokoso wa siku ndi siku mbanja siofunika, mkazi wanga, choti uziwe. Nkhani imene ndimakhala nayo nthawi zonse kuti dziko lino likayende bwino, tonsefe tigwirane manja kuti zinthu zilongosoke. Inu ndi ine, pasakhale nsanje, pasakhale discrimination ija amanena kuti tsankho, sizikufunika ku dziko lino. Chimene chikufunika ndi umodzi komanso patriotism. When I'm say patriotism, ndikunena kuti chani? Chikondi cha dziko lathu. Inu mukonde dziko lanu, ine ndikonde dziko langa, awonso awo amene akuphwanya miyalapo, amene akumanga nyumbapo, amene akukonza njingapo, amene akukonza galimoto apo, amene akulimapo, tonse tikhale ndi chikondi cha dziko lathu. Tikatero ndiye kuti dziko lathuli zinthu ziyenda bwino. Thomas Chibade akuti our love will never end. Jalotere sitingalemere, usamakhale ngati ana masupuni anagona kudyere, akamaenda ali cheucheu kusaka madoda. Ndamva kale zoti umakonda kucheza ndazimayi palainipa, koma miseche ayi, mkazi wanga, samalapa. Mpalamatabwa msema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo nde ineyo. Pepani, lero programu yanga ndikuyipangira ku field, koma mundikhulupirira chifukwa ndi khumbo langa ndikadzuka tizikhala tikukambirana kuti kodi tsiku la lero tikupanga chani. Mtsiku la lero Amwanamveka ali ku Mount Soche kumene akufuna akakambirane ndi ma stakeholders kuti kodi nkhani ya zachuma tiyipange bwanji mdziko muno. Cholinga nchonena kuti zinthu ziyambe kuyenda bwino. Inu ndi awo amene muli ndi mpata, tapitani ku Mount Soche mukacheze ndi Amwanamveka, musakawaope, mukawapatse mafunso. Ine chimene ndiwapempha Mwanamveka nchonena kuti dziko lino likapita ku masankho, timakasankhako president, MP kapena kuti member of parliament, komanso kansala amene amayimirira dera mu constituency. Zimatheka bwanji kuti president komanso uyu MP adzilandira ndalama, komano awa makansala awa samalandira ndalama? Chadza ndiyani? Ndimanena kuti mavuto amene angakhalepo tikamapita chitsogolo, mnyamata uyu ndi mtsikana uyu, mbambo uyu ndi mmayi uyu, ampasa chithumba cha CDF chimene chili ndi ndalama zochuluka 5 biliyoni, chimene ngati sitiyang'ana bwinobwino pakhonza kubwera mavuto. Ndimanena kuti bambo Mwanamveka, pamene mukukambirana za bajeti, muyikemonso ndalama za makhansala awa, asakhale ma volunteer, ayambe kulandira ndalama ncholinga choti chithumba ichichichi cha CDF chi chiyende bwino, chifukwa ngati anthu awawa sitiwapatsa ndalama, sitiwapatsa salary, ndiye kuti chithumba ichi sichiyenda bwino. Nkhanitu ndi patriotic kapena kuti patriotism, nkhanitu ndi ya love kapena kuti yachikondi, nkhanitu ndi ya management, kuti kodi azipanga zinthuzi management mwa mtundu wanji. Ndiye awawa ana athuwa tiwe tiwaganizire akhale pa salary. Mukamakambirana nkhani imeneyi, ngati sizitheka pakali pano, koma mukamapita ku parliament mukayikambirana kuti makhansalawa akuyenera tsopano azilandira ndalama. Kuchokera ku capital city ya Ndeka, Mpalamatabwa msema mitondo, wena amanena kuti mfumu ya ndodo, chidzukulu cha mayi Mzunga nde ineyo, kuchokera komwe kumadzala uko. Ndapita.